Eestis asutatakse igal aastal sadu ja sadu väikeettevõtteid. Paljud nendest kasvavad ka keskmise suurusega ettevõteteks ja õnneks juhtub ka nii, et väga paljud kujunevad aastate pikku suurteks rahvusvahelisteks ettevõteteks peakontoritega siis Tallinnas ja teistes Eestimaa linnades ka. Üks aga on ühine kõikidele nendele ettevõtetele ja see on IT-park. Arvutid, kaablid, süsteemid. Ma olen palunud Digitarga stuudiosse täna Andre Visse, kes on Telia IT-valdkonna juht. Tere sinule! Tere ka sulle, Rain. Andre, ma tahaks seda teemat natukene täpsemalt valgustada. IT-tehnoloogia ja ettevõtlus. Mis on need peamised probleemid, millega IT-tehnoloogia valdkonnas tänased ettevõtjad tegelikult kokku puutuvad? No me oleme olnud nüüd IT-teenuste turul ju hästi pikka aega. Et alates sisuliselt Eesti aja algusest, et siis küll Microlinki nime all ja ettevõtjatega suheldas, me oleme näinud seda, et tänaseks ettevõtjad on tegelikult tajunud seda, et väga hea mõte on IT tarbida teenusena. Võtta see teenuse pakkuja juurest. See on täiesti loogiline mõte. Ja just see, nad on ka aru saanud sellest väärtusest, mida see teenusena IT tarbimine pakub. See on kõik see paindlikus, sa saad teenuse mahte suurendada, vähendada. Sul on tagatud meeskond enda võib-olla ühe-kahe IT-mehe asemel. Aga kuhu võib-olla need ettevõtjad on nagu tihti kinni jäänud, on see, et aga tegelikult mul on ju kõik see oma arvutipark, mul on see serveripark, et mis nüüd siis sellest saab? Ma olen sinna kõvasti investeerinud ja ma ei tahaks nagu lihtsalt sellest loobuda ja tüüpiliselt ka selle arvutipargi elutsükkel ei ole nüüd selline, et ma ühe korra soetasin ja nüüd ma olen 5 aastat tarbinud, kõik asjad on vananenud, et nüüd ongi see järgmine samm, et mis nüüd ette võtta. No arvutipargi omamine ei tähenda sugugi muretut elu. Absoluutselt mitte, jah. Et see toob kaasa kõik selle igapäeva sagimise nende arvutite ja IT-süsteemide ümber ja tüüpiliselt selleks omatakse siis enda majases mingit IT-ressurssi. Ja loomulikult tilguvad sealt ka teemad siis ettevõtte juhtkonna lauale, kus on vaja siis otsuseid vastu võtta, et mis me nüüd selle ühe või teise teemaga teeme. Ja kindlasti kaasnevad ka igasuguse enda majas IT-infrastruktuuri hoidmisega suured kulutused, suured investeeringud. Ja tihti peale ettevõtted tegelikult investeerivad enda IT-varadesse tegelikult üle või siis väga pikalt ette. Kas üle investeerimine tähendab seda, et loodetakse sellest IT-baasist rohkemat kasu, kui see tegelikult suudab tagasi anda? Jah, tüüpiline niisugune IT-infrastruktuuri planeerimine käib ju käsikäes tegelikult äriplaneerimisega. Ja ettevõtjad ikka näevad oma tulevikku väga helgelt, teevad suuri plaane 3 ja 5 aasta peale. Ja tegelikult sellest helgest plaanist lähtuvalt IT teeb siis omad järeldused ja planeerib ka siis seda IT-infrastruktuuri. Ja tüüpiliselt IT-meestele väga meeldib ka üle planeerida ressurss, et oleks ikka tagatud. Võimast arvutit laua peal omada on juhke. Et ikka igal juhul puudu ei tuleks. Ja mis siis juhtub, ongi see, et tehaksegi niisugune see 5 aasta investeering ja selle arvestuse pealt, mis siis juhtub, kui 5. aastaks me oleme kasvanud nii ja naa suureks. Aga tegelikult ettevõtja hakkab päevast üks kinni maksma seda investeeringut. No kui me lihtsustame nüüd seda protsessi, kuidas ettevõtted sünnivad, siis kui ma tahan teha, ma ei tea, kohvikud, siis ma lähen asutan ettevõtte ja siis ma tean, et mul on vaja kassasüsteemi ja mul on vaja seda teist wifi ruuterit sinna. Kui ma tahan tehase ehitada, siis tehase seadmeid peavad süsteemid arvutid tänapäeval juhtima. Kuidas moderne ettevõtte juht käitub? Moderne ettevõtte juht, kui me räägime nüüd ettevõtte alustamisest, siis kindlasti esmajärjekorras tal on rahaga paremat teha, kui panna see nagu IT-investeeringu alla kinni. Moderne IT-juht või ettevõtte juht tegelikult absoluutselt, et pigem nagu leiab ikkagi lahendusi, kuidas võtta pilvest need ressursid, võtta teenusepakkuja juurest ja see ongi mõistlik viis minna. Aga meil on ka väga palju ettevõtted, kes on alustavad ettevõtted ja kellel täna on kõik need IT-pargid olemas. Ja tegelikult nüüd see uus pakkumine, millega Telia välja tulnud on, ongi just selle, adresseeribki seda, et kuidas me saaksime aidata ettevõtteid teenusmudelisse üle minna ja me oleme siis valmis ära ostma nende juba tehtud IT-investeeringud. Nii, mul on ettevõtte,
tehas, seal on sajad arvutid, süsteemid, kaablid, tehnoloogiat nimeta nii, kuidas jaksad. Ja ma võib-olla ei kasutagi kogu seda ressurssi oma tootmises ettevõtte põhitegevuses ära. Mis siis juhtub? Tuled sina Telia esindajana ja ostad kogu selle suure tehnoloogiapargi endale. Täpselt nii ongi. Tulen suure kohvriga uksest sisse ja ostan selle kõik enda. Ja tegelikult see protsess näeb välja selline, et me esmalt loomulikult huvikorral saame kliendiga kokku, arutame läbi, millised infrastruktuuri tükital täna majas on. Kaardistame selle täpselt ära, hindame ka selle tänase turuväärtuse ära. Ja teeme sealt oma väljaostu ettepaneku ja siis juba ostame selle infrastruktuuri ära ja mitte ei hakka siis käitama seda sama infrastruktuuri, et noh, see ei annaks nagu mingit efekti, vaid pigem mõte on ikkagi selles, et me pakume selle infrastruktuuri asemele tagasi paindliku infrastruktuuri teenust, tänapäevast pilve teenust. Ja siis viime tema IT-infrastruktuuri võimalikult kuluefektiivseks, optimaalseks ja kvaliteetseks. No kui juhtub kõige lihtsam asi, mida ühe arvutisüsteemiga saab juhtuda, et mälu saab täis, siis tavaliselt peab IT-kutt jooksma poodi, tegema uue tellimuse, seadistama süsteeme. Sellises teenuse olukorras selliste teemadega enam ettevõtte ise ei pea tegelema ega muretsema. Absoluutselt. Üsna väga hästi kirjeldasid. Üsna tülikas protsess on. Ja tüüpiliselt ka just serversüsteemide poole peal eriti. Need igasugused mahu kasvatamised on tülikad protsessid. Korraldatakse hange, võetakse erinevaid pakkumisi, siis toimub tarnimine. Tarnimine võtub aega tüüpiliselt kuu aega Eesti tingimustes. Et sellest kõigest peavalust tegelikult ettevõtja vabaneb, sellepärast, et meie süsteemides käib ressursi mahu kasvatamine, vähendamine tegelikult nagu nipsu peale. No iga tark ettevõtja küsib ju, et kas see teenus on mulle ikka soodne või äkki ma maksan salamahti rohkem. Tüüpiliselt nendes meie kogemuse pealt, nendes keissides me oleme saavutanud valdavas enamuses keissides nii kulu kokkuhoiu kui kvaliteedi kasvu tegelikult kliendi jaoks. Me ei saa seda loomulikult alati 100% garanteerida, et kui ettevõtja on näiteks aastaid ala investeerinud IT-sse ja selgelt see IT ei vasta tema ärivajadusele täna, seal on väga suured riskid sees, no siis me ei saa garanteerida, et me kulu kuidagi kokkuhoiame, siis me peame lihtsalt ikkagi nagu viima selle investeeringu nõutud tasemele. Aga tüüpiliselt me oleme saavutanud nii hinna kukkumist kui siis ka tegelikult kvaliteedi kasv. Paremad, kiiremad süsteemid sootsama kuu tasu eest või kuu kulu eest nii-öelda. Just. Kas see teenus on nii-öelda kõik või mitte midagi või tegelikult on ka vahel tark mõelda, et mingi osa süsteemidest osta siis säärase teenusena ja noh, ma ei tea, laptopid laua peal võivad ka firmal endale kuuluda. Absoluutselt, et see on täiesti granulaarselt kokku pandav ja ettevõtte võib täpselt ise otsustada, millise osa infrastruktuurist on nõus välja andma ja kus ta võib-olla ka seda kõige suuremat valu enda jaoks näeb ja tunnetab. Et mõne ettevõtte puhul me räägime just vastupidi nagu sellest arvutipargist, laptopidest, desktopidest, teise ettevõtte puhul väga selgelt räägime just serveripargi poolest, et ja ka seal on erinevaid mudeleid võimalik kokku leppida, et see on hästi paindlik teenus selles mõttes. Noh, ka nii-öelda kõige tavalisemate arvutite järel ostuna või kuutasupõhise ostuteenus on täiesti olemas, nii et ka neid saab omavahel ju hästi tark ettevõtja kombineerida. Andre, ütle, mis on siis kokkuvõttes need viis soovitust tänasele ettevõtjale, kes praegu tegeleb iga päev IT-tehnoloogia küsimustega, kas juhatuse tasandil või IT-osakonna tasandil? Viis soovitust. Ma ütleksin, et esmalt tasuks otsa vaadata sellele, et kuidas tänane IT korraldatud on. Et võib-olla kõige esimesena, et kas tänane IT toetab sinu ärivajadusi, kas ta on piisavalt, on teil riskid piisavalt maandatud ja kõik ressursid tagatud. Teiseks, kui kuluefektiivne tegelikult see teenus on. Et kindlasti tasub sellele ka sisse vaadata, et millised otsuseid IT-investeeringute osas tegelikult majas tehakse ja kui läbipaistundud on ja kui palju tegelikult ettevõtte tegevjuhtkond aru saab, et mida siis hangitakse. Kindlasti tasub otsa vaadata ka teenuse kvaliteedile ja sellele, et kuidas tegelikult see meeskond, kes majas on, suudab seda teenust pakkuda.
et üks asi on igasugused majasisesed teenustaseme kokkulepped, aga kas neid tegelikult on ka päriselt tagatud, et hästi tihti tegelikult teeb seda teenust võrdlemisi niisugune piiratud ressurss. Võib-olla ma jääks nende kolme nagu põhilise punkti juurde, et viite päris välja ei pigistaks. No kui on nüüd reaalne olukord, kus ettevõtte juht läheb sinna IT-ruumi, kus on uhke pilt nii ehk teisiti palju seadmeid ja ta ei saa aru, kust poolt ta peab seda analüüsi tegema hakkama, siis ta võib sinu poole pöörduda. Absoluutselt, et tulekski meie poole pöörduda ja me saame selle selguse väga lihtsasti luua ja ega see ei kohusta ettevõtjat mitte millekski. Tasub igal juhul aeg-ajalt vaadata otsa, et kuidas need asjad seal IT-s täpselt siis korraldatud on. Aitäh, et tulid selgitama meile seda kasulikku ettevõtlusnippi. Tark ettevõtja ei muretse IT-tehnoloogiliste probleemide pärast, vaid kasutab oma aega oma ettevõtte põhitegevusalal parem olemiseks. Telia IT-lahenduste teenuste kohta saate lugeda Digitargast lähemalt.